mwktwng. Awo ta kwlai si thwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng si thwng, chini bubagrani mwktwng. Awo ta kwlai si thwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng si thwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai. Delhi o chwng, Delhi obhijanni thai bwkhak phai jaga amo khe. Hwnkhe chwng nangkukma khe chwng iko chini Tripura ha-o chwngno belai khe hwnjakha, satokjakha, aboni bagwi chwng Greater Tipraland sanani bagwi chwng Delhi o tabuk phaijak. Chwng 11ta bwkhak kheno Jantar Mantar thango, thangwi chwng andolon khainai achuknai. Chwng aphuru kheno mwsalai kha. Hwnkhe chwng tabuk Delhi phai tongmo khe chathai ba rest jaga. Samung to kaham wngkha. Kisa muchungni bagwi muirok mairok chawi aram nangya. Atwi hai ma tongo ta. Khe to kaham wngkha, maibo kaham wngkha, maibo khailaiya. Wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal, lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok, wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok, lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkha mani, wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Hani nokphang wngkha mani, Jantar Mantar o wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Jotono nongkhor laikha, Jantar Mantar o rally khlai thanani bagwi nai. Chwng belai khe tongthogo, belai khe khakchangma mano. Tamni hwnmale jotono chini traditional dress kanlaiwi nai chwng nongkhor laikha, emonki chini langa bo tongo. O langa twimani mane no chini symbol, chini TWF ni flag o chini symbol rijak, langa rijak. Chwng o langa twima mane no, o langa pungya sak porjonto chwng Tripura phirokya hinmani hai khe chwng phunukmani obo bo kwlaio. Chwng langa bo horwi phaimani. Aboni bagwi chini belai khe khakchango, belai khe tongthogo. Chwng Greater Tipraland ni bagwi nai andolono chwng bwrwi rok o Delhi hai Bharat ni rajdhani Delhi hai o rogo chwng phaiwi bwrwi rok dol dol khlaiwi nai Tripura ni khorokchangwi obo itihas rosna khainani thangwi tongo, obo itihas wngwi thanai, itihas gabang nai, chini bwrwi rok tai chwla rok sikla rok oro phaiwi Tipra Motha, Youth IPFT, TWF rok tini oro chwng andolono nongkhorlaijak Greater Tipraland ni bagwi nai. Teibo tongo oro o IPFT rok bo Greater Tipraland no hamjagwi no borok bo chwngbai baksa thani wnglainai o Jantar Mantar. Borok nang je nwng kisa sari nwng norok tabuk or Delhi tongo je Tripura haste tongnai buma bodol rokno eba Tripura haste ni lukurokno tam kok muchung sana muchung. Hambai. Tini chwng Jantar Mantar o phaijak tini. Miyan, mane chwng train late wngkha, phaimaliya. Tobo kosto mosto khlai phano chwng tini phungo aithok sokphaikha. Belai kheno kha tongthokjak. Tini oro phaijak chini bwrwi rok, tai chwla rok, sikla rok jotono phaijak. Chwng kosto no kosto hinya, chwng lengo no lengo hinya. Chwng biram kwrwi phano chini Tiprasa rok tongthai kaisa bai thangkha ba. O tongthai kaisa mani yoknani hinkhe chwng tini Greater Tipraland nango. Chini bubagra thamsa wngmani. O thamsa no tini joint movement je IPFT bai memorandum o chwng thamsa, joto thamsa khe phaimani belai khe chwng tongthogo. Sara Tripura ni chikon chikon bodol rok thamsa wngkha. Abono chini tongthokmani. Tini chwng bwrwi rok belai kheno kha tongthokjak. Je phano nokbar bayung phai phano, kothor phai phano, bathakya jotono swmai tangjak. Chwngno tai rukhi maliya, tamo hinmale chini wall nangwi kha. Bui bai sason khaijagwi, bui bai satokjagwi, ma chaya ma nwngya wngwi, nok huk kwrwi wngwi chini 184 jona raj bongso rok ni chwng bwsarok. Ei bwsarok tabuk tong kesebo tongo. O tong kesebo yoknani hinkha hinkhe chwng Tiprasarok thansa. O thansa chwng thansa hinkhe no chwng obo yoknai, abo hinkhe Greater Tipraland. Aboni bagwino ang sanai joto takhuk bukhuk Tripura tongnairok tabuk norok chwng bai Delhi Jantar Mantaro phai maya phano, chobao samil wng maya phano, nogo tongtwtwi norok thansa khe chini bagwi suri di, chwng sak sori kaham wngwi tongnani, tai chwngno phan rinani, norokni kokthai bai khe chwngno norok phan riwi khakchang ridi, chwng o jagao success wngwi phirogwi phaimanani, obo hai kheno norok chini bagwi diyai di. Chwng kha khlaio norok chwng bai logi tongnai, norok chwngno support khaiwi tongnai, norok alga kok sayawi kaham comment bai kaham kokthai bai chwngno kha kwchang rwnai hinwi norok chwng uansugo. Tini chwng bathakya, chwng tabuk ruana rilainai, chwng tabuk oro banner bo romlaijak, bwrwirok, chini bwrwirok chini traditional dress kanwi chwng chobao ongkhorlaijak. O choba chwng mwthakya, jeto din porjonto chini Greater Tipraland maya sa, chwngno tai uklogo kharnani phano chwng sujuk kwrwi kha. O sujuk kwrwi khani bagwino tini Bubagra chwngno Greater Tipraland riwi chini sasono chwng tongnani bagwi Bubagra chwngno logi riwi tongo. Bubagra logi tongo ba, a choba success wngnai, o success wngya o kuno din abo miss thanglak hinwi chwng jotono poito khlaio. Chini Tiprasarok ekjut se wngwi tongna nangnai, motha kurukya khai tongna nangnai, abo se ang kobong narwgo. Hambai.